Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslim ala sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Lanjutaghi ajiân kitab Fathul Mu'in, ghulâ bân sampèyan dâpa' ka, "Wal faqiru man laisa lahu malun wala kasbun la'iqun yaqa'u mawqi'an min kifayatihi wa kifayati mamunihi." Dhâddhi, neng pembahasan sebelumma ghulâ bân sampèyan abahas bahwasanya zakat ka'dinto harus èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng sè berhak kaangghuy narèma zakat. Pasèran saos orèng-orèng sè berhak narèma zakat nèka pon èbahas sebelumma, bahwasanya zakat nèka ta' kèngèng èparèngaghi kecuali ka golongan sè ampon èsebbhuttaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem ayat, "Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin, wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil." Dhâddhi, zakat nèka hanya èparèngaghi ka lil fuqara, orèng-orèng fakir. Sèra orèng fakir, wal faqiru. Ha. Dhâddhi, molaè kalabân pembahasan orèng fakir sesuai kalabân runtutan ayat ghi' bhuru. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka amolaè kalabân nyebbhuttaghi orèng fakir. Sèra orèng fakir nèka, wal faqiru. Wal faqiru bân dhinèng sè èkoca' orèng fakir. Wal faqiru bân dhinèng sè èkoca' orèng fakir, man laisa lahu malun. Man panèka orèng, man panèka orèng laisa sè tadâ'. Laisa tadâ' lahu panèka kaanḍi' man, malun ponapa arta. Wal faqiru bân dhinèng sè èkoca' orèng fakir, man panèka orèng laisa sè tadâ', lahu panèka kaanḍi' man, malun ponapa arta. Wala kasbun la'iqun yaqa'u mauqi'an min kifayatihi. Wala bân bhunten kasbun kasab la'iqun sè cocok, sè amantessè, yaqa'u sè tomibâ ponapa ya kasbun la'iqun mauqi'an dâ' kakennengngan min kifayatihi dâri kacokobhânna ya orèng, wa kifayati mamunihi, wa kifayati bân nyokobhâ mamunihi orèng sè ètangghung ya man. Wala yamna'ul faqra. Ha, dhâddhi sè èkoca' orèng fakir nèka orèng sè ta' anḍi' arta bân ta' anḍi' kalakowan sè cocok, sè pantes. Kalakowan nèka pantes dâ' ka orèng ghânèka. Ta' anḍi' kalakowan sè bisa memenuhi kebutuhan orèng ghânèka bân bisa memenuhi kebutuhan orèng sè ètangghung. Orèng sè ètangghung nga' ana'na, misalkan, enga' binèna. Dhâddhi, mon orèng nèka ta' anḍi' arta, ta' anḍi' kalakowan sè bisa memenuhi kebutuhan orèng ghânèka, bân ta' anḍi' kalakowan atau ta' anḍi' arta sè bisa memenuhi dâ' ka kacokobhân atau kebutuhan orèng sè ètangghung orèng ghânèka, maka nèka èkoca' orèng fakir. Dâri definisi nèka, maka bisa èkala' kesimpulan bahwasanya orèng fakir nèka bâḍâ tello'. Sè partama, orèng sè ta' anḍi' arta bân ta' anḍi' kalakowan sama sakalè. Dhâ' nèka orèng fakir. Nèka sè partama. Man laisa lahu malun wala kasbun. Orèng sè ta' anḍi' arta bân ta' anḍi' kalakowan sama sakalè. Bâḍâ orèng nga' ghânèka. Pèssè ta' anḍi', otabâ pèssè ta' anḍi' bân kalakowan tadâ'. Nah, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', atau bâḍâ orèng nèka anḍi' pèssè, tapè, sè nomer duwâ', atau orèng nèka anḍi' kalakowan. Ngghi. Anḍi' kalakowan, tapè kalakowan nèka ta' cocok. Dhâddhi, sè partama, ghi' bhuru orèng fakir, orèng sè ta' anḍi' arta bân ta' anḍi' kalakowan. Sè nomer duwâ', atau anḍi' kalakowan, artèna Orèng nèka bisa alako. Bân kalakowan nèka bâdâ, coma kalakowan nèka ka orèng ghânèka ta' cocok, ta' pantes. Maka tergolong orèng fakir kèya. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', atabâ orèng nèka andi' arta, arta bâdâ, kasab bâdâ, coma ta' bisa memenuhi kebutuhan orèng ghânèka, ataupun ta' bisa memenuhi kebutuhan orèng sè ètanggung. Jelas? Dhâddhi, semua nèka èkoca' rèng fakir. Dhâddhi, rèng fakir nèka sè partama, orèng sè ta' andi' arta sama sakalè, ta' andi' kalakowan. Sè nomer duwâ', atabâ andi' arta bân kalakowan, arta bâdâ, kalakowan bâdâ, coma ta' bisa memenuhi kebutuhan orèng ghânèka, atabâ ta' bisa memenuhi kebutuhan orèng sè ètanggung, enga' binèna, misalkan. Sè nomer tello', orèng nèka andi' kalakowan, coma kalakowanna nèka ta' cocok bân ta' pantes ka orèng ghânèka. Mon bâgiyân sè partama ghellâ', orèng ta' andi' arta bân ta' andi' kalakowan, kan jelas rèng fakir. Sè nomer duwâ', atabâ orèng nèka andi' arta, ya bâdâ mon pèssè, bâdâ mon pèssè bâdâ, kalakowan bâdâ. Alandhu' misalkan bân arè. Kalakowan kan nèka. Atabâ dhâddhi tokang laundry misalkan. Kalakowan bâdâ. Dhâddhi tokang bangun misalkan. Bangun roma. Dhâddhi kalakowan sè bisa menghasilkan uang nèka bâdâ. Coma, coma nèka bâdâ comana. Coma ta' bisa memenuhi kebutuhan orèng ghânèka. Misalkan orèng ghânèka setiap bulannya kebutuhanna nèka 1 juta misalkan. Dhâddhi kebutuhanna nèka 1 juta. Arta sè bâdâ bân kalakowan ghânèka ta' bisa nyokopè. Ta' bisa nyokopè dâ' ka separo dâri kebutuhannya. Dhâddhi bhutona nèka sabulân 1 juta. Dhâddhi kebutuhanna sabulân nèka 1 juta misalkan. Coma hasèlla atau arta sè bâdâ bân hasèlla ghânèka ta' bisa nyokopè. Artèna coma ollè 300.000 misalkan. Sabulân coma ollè 300.000. Sedangkan kebutuhanna nèka selama sabulân nèka 1 juta. Andi'in 300.000 misalkan karo. Atabâ andi' kalakowan berpenghasilan 300.000 bân bulân. Nah, nèka orèng fakir. Jelas? Sè nomer tello', bâdâ orèng andi' kalakowan, artèna mon alako bisa sanèka. Bân bâdâ kalakowanna sanèka. Jual es misalkan. Ngghi, jual es. Tapè profesi nèka ta' laya' ka orèng ghânèka. Ta' laya'. Karena sebagian orèng bâdâ nèka ta' laya' kaangghuy alako sanèka. Asyraf misalkan. Dhâddhi dipandang dari adat, kebiasaan orèng-orèng nga' ghânèka misalkan ta' laya' kaangghuy alako. Mèlan dâri ghânèka, Imam Ghazali afatwa, orèng nèka walaupun andi' roma, andi' roma bânnya' misalkan. Bânnè. Misalkan, nèka èbâca fatwa Imam Ghazali, aftal Ghazali bi anna arbabul buyut alladzina lam tajri adatuhum bil kasbi yajuzu lahum akhdhu zakah. Orèng sè andi' roma, orèng sè andi' roma, bân mereka nèka ta' biyasa kaangghuy alako. Ta' biyasa kaangghuy alako. Yajuzu lahum akhdhu zakah. Anapa? Karena kalakowan ta' laya' ka orèng ghânèka. Bâdâ nèka sabâgiyân orèng sè mon alako nè ta' laya' sanèka. Maka ollè ngala' zakat, dhâbuna Imam Ghazali. Karena kasbun la yaliqu lahu. ثم قال المصنف: ولا يمنع الفقر مسكنه وثيابه ولو للتجمل في بعض أيام السنة. ولا يمنع bân ta' nyegghâ, ولا يمنع bân ta' nyegghâ الفقر dâ' ka fakir, dâ' ka kafakiran, مسكنه ponapa tempatta orèng. مسكنه ponapa tempatta orèng, atau romana ya orèng. Jhân ghi' bhuru, sè èkoca' orèng fakir, orèng sè ta' andi' arta bân ta' andi' kalakowan, atabâ orèng andi' arta andi' kalakowan, coma ta' nyokobhi dâ' ka satengnga kabhutowanna. Tengnga kabhutowanna nèka ta' nyokobhi. Tapè di sisi lain andi' roma. Nah, andi' roma. Bu roma rè mon èjhuwâl kan atosan juta seumpamana. Napa andi'na roma nèka menjadi penghalang pas èkoca' orèng fakir? Bu, ta' èkoca' orèng fakir jârèya. Walaupun andi' pèssè, andi' penghasilan sè ta' nyokobhi. Ta' èkoca' orèng fakir, sè andi' roma. Nah, pertanyaannya, apakah roma nèka jadi penghalang orèng nèka èkoca' orèng fakir? Enten, ta' jadi penghalang. Tettep èkoca' orèng fakir walaupun andi' roma sanèka. Nèka sè èmaksod ولا يمنع الفقر مسكنه. وثيابه bân kalambhina ya orèng, وثيابه bân kalambhina orèng, ولو للتجمل bân sanajjhân panèka kaangghuy atheng-ghântheng. في بعض أيام السنة, è dâlem sabâgiyân bânnya'-bânnya' arèna taon. في بعض أيام السنة, è dâlem sabâgiyân bânnya'-bânnya' arèna taon. Orèng nèka ta' andi' kalakowan, ta' andi' arta, atau andi' arta, andi' kalakowan, coma ta' bisa nyokobhi. Nèka kan rèng fakir. Coma orèng fakir nèka andi' kalambhi dheng-ghântheng, misalkan. Kaangghuy walimahan, andi' wadi, misalkan. Wah, kaangghuy molodhân bâdâ, kaangghuy tellasan bâdâ. Bu, arè mon èjhuwâl, arè ollè pèssè bânnya'. Apakah bâdâna kalambhi sè theng-ghântheng nèka menghalang orèng nèka bisa dikatakan fakir? Enten, ta' menghalang. Artèna tettep èkoca' orèng fakir walaupun andi' kalambhi theng-ghântheng sè èkabhuto kaangghuy èangghuy nèng بعض أيام السنة, musim-musim tertentu. Atau acara-acara tertentu, enga' tellasan, masa' kalambhina, kalambhi entar ka sabâ kan sanèka. Dhâddhi bhuto kaangghuy ngangghuy kalambhi sè ghântheng. Nèka. وكتب يحتاجها. وكتب bân polè bânnya'-bânnya' buku atau kètab يحتاج sè bhuto sapa ya orèng ها dâ' ka ya kutub. Ta' andi' pèssè, ta' andi' kalakowan, coma andi' kètab bânnya'. Apakah kètab panèka menjadi penghalang? Enten. Ta' jadi penghalang. Walaupun dari beberapa fan, arè fan nahu bâdâ kètabbhâ, sorof bâdâ kètabbhâ, walaupun bânnya'. Buku nèka bâdâ kètabbhâ, misalkan. Dhâddhi bâdâna kètab sè bânnya'. Kètab bânnya' rè mon èjhuwâl, bânnya' kèya hasèlla sanèka. Jhâ' kadhâng sèttong kètab ghân 1 juta kan sanèka. Arè kètab bânnya' rè bisa èjhuwâl. Napa harus èjhuwâl? Enten. Karna èkabhuto. Kecuali mon seumpamana nèng sèttong fan bâdâ duwâ' kètab misalkan. Duwâ' kètab. Atau andi' duwâ' kètab lah, andi' duwâ' kètab. Mukhtasar kitab, Mukhtasar Jiddan misalkan. Atau kètab napa misalkan, kètab Balaghah. Dan kètab Lubbul Usul misalkan. Nah, andi' duwâ' kètab. Berarti kan sè bhuto sèttongnga kan sanèka. Ya, sèttongnga jhuwâl. وكتب يحتاجها. أي ولا يمنع الفقر كتب يحتاجها. Nèka takdirna. وعبده الذي يحتاج إليه للخدمة. وعبده bân polè budhâna orèng, الذي sè يحتاج sè bhuto pasèra orèng, إليه dâ' ka عبده. Dâ' ka عبده الذي lil khidmah kaangghuy aparèng pelayanan atau bantuan. Ta' andi' pèssè, ta' andi' kalakowan. Coma andi' budak. Lah, budak nèka bhuto kaangghuy memberikan pelayanan. Maka dâ' kamma, apakah bâdâna budak nèka, keberadaan budak nèka menjadi penghalang orèng nèka èkoca' fakir? Enten, ta' jadi penghalang. Tetep èkoca' rèng fakir. Wa maluhul ghaibu bi marhalataini. Wa maluhu bân polè artana orèng al-ghaib sè ghaib. Sè tadâ' bi marhalataini. Ghaib nèka bânnè artèna tadâ' ghi. Ghaib nèka terhalang sanèka. Ghaib. Bi marhalataini. Kalabân dua marhalah. Dua marhalah nèka masafatul qasr, 92 kilometer. Awil hadiru, au atawa al hadiru arta sè hadir bâdâ, wa qad hila bân ongghu-ongghu èalangè bainahu antarana sè al malul hadir wa bainahu è antarana orèng, wa bainahu bân è antarana al malul hadir. Orèng nèka ta' andi' pèssè. Nah, orèng nèka ta' andi' pèssè, bân ta' andi' kalakowan. Orèng fakir, nah, sanèka. Coma andi' pèssè. Pèssèna bâdâ è dimma? Bâdâ jhâuna. Ghaib. Aonèng bâdâ kassa, jhâu. Untuk nyampe dâ' ka tempat pèssè ghânèka, membutuhkan perjalanan yang jauh, lebih dari masafatul qasri. Dhâddhi, jarak antara orèng bân pèssèna ghânèka 1000 kilometer misalkan, mala jhâu. Udah remma. Walaupun andi' pèssè, tapè pèssèna bâdâ è jhâuna, nè. Melebihi masafatul qasri. Maka nèka tetep èkoca' orèng fakir. Bâdâna pèssè sè jhâu nèka ta' menjadi penghalang. Nèka sè maksod. Berarti bisa dipahami dari ghânèka, mon seumpamana keberadaan uangnya nèka bâdâ neng marhalataini, sama, oh, pèssè bâdâ è dimma, Cong? Oh, bâdâ neng bârâ'na misalkan. Oh, konè'è. Empèyan kanto ta' andi' kalakowan, ta' andi' arta. Coma pèssèna sampèyan bâdâ è bârâ'na karo. Semma' è bârâ'na nèko. Jhâlân samennit dâteng. Maka dâ' kamma? Ah, jadi penghalang. Tetep ta' èkoca' orèng fakir. Mon seumpamana pèssèna nèka bâdâ nèko. Ngartè? Awil hadir wa qad hila bainahu wa bainah. Pèssèna bâdâ è bârâ'na. Coma mon untuk sampè' dâ' ka pèssè ghânèka bâdâ hewan buas, bâdâ penghalang misalnya. Dhâddhi bâdâ è bârâ'na nèka, coma 2 kilo karo. 2 kilo, pèssèna bâdâ è bârâ'na. Bâdâ è bârâ'na. 2 kilo jara'na. Coma mon bisa sampè' dâ' ka pèssèna ghânèka, harus mengorbankan nyawanya, karena harus menyeberangi danau misalkan. Lha neng danau nèka bânnya' bhâjâna misalkan. Iyâ, mon alangngoy, iyâ lobâr. Maka dâ' kamma? Ah, nèka menjadi penghalang saèngghâna hewan buas nèka jadi penghalang, maka ollè narèma zakat. Karena walaupun pèssè bâdâ jarak dekat, ya coma bâdâ penghalang, hilah bainahu wa bainah. Wad dainul muajjal. Ad-dain al-muajjal. Wad dain mon polè otang al-muajjal sè ètunda pembayarannya. Wad dainul muajjal, bân polè otang al-muajjal sè ètunda. Wal kasbu, bân polè kasab alladzi sè la yaliqu, sè ta' pantes ponapa ya alladzi bihi kalabân ya orèng. Bihi kalabân ya orèng. Wad dainul muajjal, polè sè ta' nyegghâ ka kafakiran, artèna tetep èkoca' orèng fakir. Bâdâ orèng andi' otang ka orèng ghânèka. Ngghi, bâdâ orèng andi' otang. Maksodda nèka, salang ghulâ ghi. Ghulâ nèka, bânnè ghulâna, Zaid. Zaid nèka orèng fakir. Zaid nèka orèng fakir. Ta' andi' kalakowan, ya ta' andi' arta. Coma pessen Zaid nèka bâdâ neng orèng laèn, bâdâ neng Bakar. Anapa? Bakar pernah ngènjhâm sabbhân. Zaid pernah, napa? Zaid pernah mangènjhâm pèssè ka Bakar. Dhâddhi pessenna Zaid bâdâ neng Bakar. Napa keberadaan pèssè sè bâdâ è Bakar nèka mencegah Zaid èkoca' rèng fakir? Enten, ta' mencegah. Tapè nèka kalabân syarat tadâ' orèng sè bisa mangènjhâm ka Zaid. Artèna mon Zaid nèka ghi' bisa ngènjhâm ka orèng laèn, kadhâ', ya ngènjhâm. Ngènjhâm. Conto ghi, misalkan Zaid nèka, pessen Zaid ghi' bâdâ Bakar. Coma muajjal. Muajjal nèka pembayarannya ghi' ta' jatuh tempo sanèka. Ghi' ta' jatuh tempo. Ghu-lagghu' sè èbâjâr. Berarti kan Zaid andi' pèssè kan, coma bâdâ è Bakar. Pembayarannya ghi' ta' anu, ghi' ta' jatuh tempo. Ghi' ta' èbâjâr bân Bakar. Maka itu ta' jadi menghalang ka Zaid bisa koca' rèng fakir. Dhâddhi koca' rèng fakir pagghun. Tapè kalabân syarat, can ghi' bhuru, kalabân syarat Zaid nèka tadâ' orèng sè mangènjhâma, maaotanga ka Zaid. Dhâddhi mon sompamana Zaid ghi' bisa ngènjhâm ka orèng laèn, maka ta' ollè ngala', ta' ollè ngala' zakat. Nah, nèka keterangan bâdâ dâlemma, bâdâ neng i'anana, bisyarti, lakin, napa? Bisyarti alla yajid man yuqriduhu. Wal kasbul ladzi la yaliq. Andi' kalakowan, tapè kalakowanna ta' laya' ka orèng ghânèka. Nah, nèka pon èterrangaghi ghi' bhuru bahwasanya ta' mencegah orèng nèka èkoca' rèng fakir. Wa afta ba'duhum, wa afta bân afatwa ba'duhum, pasèra sabâgiyân ulama, anna huliyal mar'ati, dâ' saongghuna ponapa parhiyasanna orèng binè'. Anna huliyal mar'ati, dâ' ka saongghuna ponapa parhiyasanna orèng binè', al-laiqa, sè amantessè, sè laya' biha ka mar'ah, al-muhtajati, sè bhuto, iyâ mar'ah, litazayyuni, dâ' kaangghuy ahiyas, bihi, kalabân iyâ huli, adatan, è dâlem kabiyasaan, la yamna'u, panèka ta' nyegghâ, ponapa iyâ huliyal mar'ah, faqraha, dâ' ka fakirra iyâ al-mar'ah. Wa shawwabahu syaikhuna, wa shawwaba, bân abhendherraghi, hu, dâ' ka iyâ ifta, dâ' ka fatwa ghi' bhuru, syaikhuna, pasèra ghurun kaulâ sadhâjâ Ibnu Hajar. Dhâddhi bâdâ orèng binè', bâdâ orèng binè', ta' andi' kalakowan, ghi' ta' andi' arta. Coma orèng binè' ghânèka andi' parhiyasan sè èkabhuto kaangghuy ayas-iyas, andi' sello', andi' antèng, ghi, andi' ghellâng soko misalkan, andi' ghellâng, andi' sello'. Anèka mon èjhuwâl kabbhi, oh, ata-juta nèka. Coma abâ'na ta' andi' kalakowan. Ta' andi' kalakowan, ghi' ta' andi' pèssè polè. Apa keberadaan perhiasan sè èkaandi' orèng binè' nèka sè èkabhuto kaangghuy ayas-iyas ka abâ'na, mencegah dia menjadikan orèng fakir, artèna ta' pas èkoca' orèng fakir, pasan kalabân keberadaan perhiasan nèka, enten, tettep èkoca' orèng fakir. Sebagai fatwa nèka, fatwa dari sebagian ulama, orèng sè enga' ghânèka, orèng binè' enga' ghânèka, tettep ollè narèma zakat. Bân fatwa nèka dibenarkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Dhâddhi, anèka pembahasan orèng fakir. Dhâddhi, orèng fakir nèka kesimpulannya, orèng fakir, orèng sè ta' andi' arta bân ta' andi' kalakowan, atawa orèng sè ta' andi' arta bân ta' andi' kalakowan sama sakalè, sè partama. Sè nomer dua, orèng andi' arta bân andi' kalakowan, coma ta' bisa nyokobhi dâ' ka kabhutowanna bân kabhutowanna orèng sè ètangghung, atawa andi' kalakowan, coma kalakowan nèka ta' laya'. Kemudian ada beberapa keadaan, napa keadaan-keadaan tersebut nèka mencegah orèng nèka bisa èkoca' orèng fakir, enten nèka ta' nèka. Insyaallah pembahasan Sè nomer dua, èngghi ka'dinto abahas tentang orèng mèskèn. Innamas shadaqatu, sè pertama, lil fuqara. Sè nomer dua, lil masakin, wal masakin. Insyaallah, wal masakin, nèka bhâkal èlanjut neng pertemuan sè bhâkal dâteng. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.